Bitwa pod Płowcami, która miała miejsce w 1331 roku, to wydarzenie nie tylko wpłynęło na losy Królestwa Polskiego, ale także odcisnęło piętno na dalszych stosunkach z zakonem krzyżackim. Co kryło się za kulisami tego konfliktu, jakie siły stanęły naprzeciw siebie i jakie były jego długofalowe konsekwencje? O tym opowiem Wam w ciągu najbliższych minut. Aby zrozumieć, dlaczego bitwa pod Płowcami była tak istotna, musimy cofnąć się nieco w czasie. W pierwszej połowie XIV wieku Polska znajdowała się w trudnym położeniu politycznym. Władysław Łokietek, który objął tron po okresie rozbicia dzielnicowego, próbował odbudować i zjednoczyć kraj po długotrwałych walkach wewnętrznych. Na jego drodze stanęło jednak potężne zagrożenie – zakon krzyżacki. Krzyżacy sprowadzeni na ziemię polskie w 1226 roku przez księcia Konrada Mazowieckiego, aby bronić Mazowsza przed najazdami Prusów, szybko rozbudowali swoje państwo. Zajęli Prusy i ziemie nadbałtyckie, a ich ambicje terytorialne wkrótce skierowały się również przeciwko Polsce. Dążenie Krzyżaków do poszerzenia swoich wpływów doprowadziło do serii konfliktów z Władysławem Łokietkiem, który starał się obronić polskie interesy. Jednym z kulminacyjnych momentów tej rywalizacji była właśnie bitwa pod Płowcami, która rozegrała się 27 września 1331 roku. Krzyżacy prowadzeni przez komtura Otto von Lautenberga podjęli zbrojną kampanię przeciwko Polsce, licząc na szybkie zwycięstwo. Siły zakonu liczyły około 7000 ludzi. Ich plan zakładał połączenie się z wojskami króla Czech Jana Luksemburskiego pod Kaliszem, aby wspólnie zaatakować Wielkopolskę i Kujawy. Łokietek zdawał sobie sprawę z zagrożenia, ale nie mógł pozwolić sobie na otwartą wojnę na wielu frontach, mając do dyspozycji stosunkowo niewielkie siły. Armia polska liczyła tylko około 5000 ludzi. Czeska armia spóźniała się na spotkanie pod Kaliszem. Komtur Otto von Lautenberg postanowił samodzielnie uderzyć na Kujawy. 26 września Krzyżacy zajęli Radziejów. O świcie następnego dnia ruszyli w kierunku Brześcia Kujawskiego, ojcowizny Łokietka. Król Polski zdecydował się na podjęcie ryzyka. Zaryzykował szybką akcję przeciwko jednemu z oddziałów krzyżackich, który odłączył się od głównych sił. Kilka kilometrów za Radziejowem Łokietek zaatakował tylną straż krzyżaków. Pierwsze starcie miało miejsce wcześnie rano, gdy oddziały polskie pod wodzą samego Władysława Łokietka zaatakowały niespodziewanie siły krzyżackie. Polacy mieli przewagę zaskoczenia i początkowo odnieśli sukces. Znaczna część wojsk zakonu została rozbita lub wzięta do niewoli. Jednak to nie był koniec walk. Polacy ruszyli w kierunku Brześcia Kujawskiego. Powiadomione główne siły krzyżackie o ataku na tylną straż zawróciły z powrotem w kierunku Radziejowa. Druga część krzyżackiej armii, dowodzona przez komtura Otto von Lautenberga, nadciągnęła na pole bitwy w okolicy wsi Płowce, zmuszając Łokietka do stawienia czoła znacznie liczniejszym siłom. Bitwa przekształciła się w zaciętą walkę pełną zwrotów akcji, w której obie strony ponosiły ciężkie straty. Tuż przed zmierzchem na polu bitwy zaczęły docierać oddziały krzyżackie Straży Przedniej.
na widok których król, według Długosza, wycofał z pola bitwy swojego jedynego syna Kazimierza. Łokietek wobec zapadającej ciemności nakazał wycofanie się z pola bitwy. Odwrót był gwałtowny, opłacony dużymi stratami. Do niewoli trafiło wielu polskich rycerzy. O zmierzchu na polu bitwy pod Płowcami pozostały tylko oddziały zakonu. Oddziały polskie rozmyły się w ciemności nocy. Krzyżacy po bitwie zachowali przy życiu 56 najcenniejszych polskich jeńców, resztę mordując. Zgodnie z przekazem kronikarza Wiganda z Magburga, biskup Maciej z Gołańczy polecił po bitwie przed pochówkiem policzyć poległych i stwierdzono, że zginęło 4187 walczących po obu stronach, z których większość stanowili krzyżacy. Ostatecznie bitwa zakończyła się wyniszczającym remisem, w którym żadna ze stron nie odniosła decydującego zwycięstwa. Choć bitwa pod Płowcami nie była ostatecznym zwycięstwem Polaków, miała ogromne znaczenie symboliczne i strategiczne. Przede wszystkim pokazała, że Królestwo Polskie, choć jeszcze nie było w pełni zjednoczone, potrafi skutecznie przeciwstawić się potędze zakonu krzyżackiego. Był to też pierwszy raz, kiedy krzyżacy ponieśli tak poważne straty w otwartym polu, co podważało ich reputację niepokonanej armii. Z militarnego punktu widzenia bitwa ta miała również wpływ na dalsze działania wojenne w regionie. Łokietek, mimo że nie zadał krzyżakom ostatecznej klęski, zyskał na czasie, co pozwoliło mu skonsolidować siły i przygotować się na przyszłe starcia. Krzyżacy z kolei musieli zrewidować swoje plany, gdyż bitwa pod Płowcami osłabiła ich siły na tyle, że nie byli w stanie natychmiast kontynuować kampanii przeciw Polsce. Komtur chełmiński Otto von Lautenberg podjął decyzję o przerwaniu marszu na Brześć Kujawski i pod osłoną ciemności rozpoczęciu natychmiastowego odwrotu do Torunia. Bitwa pod Płowcami była jednym z etapów długotrwałego konfliktu polsko-krzyżackiego, który toczył się przez kolejne dekady. Władysław Łokietek zmarł w 1333 roku, a jego syn Kazimierz odziedziczył państwo, które wymagało dalszej konsolidacji i ochrony przed zagrożeniami zewnętrznymi. Choć Kazimierz nie prowadził otwartej wojny z Krzyżakami, to kwestia graniczna z zakonem pozostała nierozwiązana aż do czasu wielkich wojen z Krzyżakami w XV wieku. Bitwa ta była jednak ważnym sygnałem dla sąsiadów Polski. Królestwo Polskie stawało się coraz silniejsze i zdolne do obrony swoich interesów nawet przeciwko potężnym przeciwnikom. Bitwa pod Płowcami to symbol oporu Polski wobec potęgi zakonu krzyżackiego. Choć nie była to decydująca bitwa w historii wojen polsko-krzyżackich, miała ona znaczenie moralne i strategiczne, pokazując, że Polacy nawet w trudnych okolicznościach potrafią skutecznie bronić swojego kraju. Łokietek, choć nie dożył ostatecznego rozwiązania konfliktu, położył fundamenty pod odbudowę potęgi Polski, co jego następca Kazimierz Wielki kontynuował. Mam nadzieję, że ta opowieść przybliżyła Wam historię bitwy pod Płowcami i jej znaczenia dla historii Polski. Zapraszam do kolejnych odcinków, w których przyjrzymy się kolejnym fascynującym momentom z przeszłości.